Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde rüzgarın sadece huzur taşıdığı, zamanın henüz ıslanmadığı çok uzak bir diyar varmış. Dünyanın tüm gürültüsünün bittiği, haritaların bile göstermediği bir yermiş burası. Oraya ne bir yol gider, ne de bir iz ulaşırmış. O vadiyi sadece rüzgarın fısıltısını gerçekten dinleyenler ve zihnini tamamen susturabilenler bulabilirmiş. Zamanın bile uğramayı unuttuğu bu yerde her gece aynı gizemli huzur yaşanırmış. Bu vadinin tam kalbinde nehrin kıyısındaki devasa bir çınar ağacının altında yaşayan uzun boylu, omuzlarına dökülmüş ipek gibi kumral saçları olan ve yüzünde her daim huzurlu bir gülümseme taşıyan bir rehber varmış. Üzerinde keten, uçuş uçuş bir elbise, boynunda ise nehrin taşlarından yapılmış küçük bir kolye taşırmış. Ses tonu bir kuşun kanat çırpışı kadar hafif ve dinlendiriciymiş. Yanında ise gözleri deniz mavisi kadar berrak, hiç konuşmayan ama her şeyi kalbiyle hisseden küçük bir kız çocuğu yaşarmış. Rehber kızın elini tuttuğunda dünya sanki bir anlığına tamamen dururmuş. Sadece kalplerinin ritmi duyulurmuş. Güneş dağların arkasından ağır ağır yükselirken rehber ağacın altındaki yumuşak minlerinden kalkmış. Çimenlerin üzerindeki çiğ taneleri güneş ışığıyla beraber minik pırlantalar gibi parlamış. Bu çimenler o kadar uzun ve o kadar ipeksiymiş ki rüzgar estikçe ortaya çıkan o hışırtı insanın ruhunu okşarmış. Küçük kız nehrin kenarına gidip diz çökmüş. Parmak uçlarını suya daldırmış. Su kızın tenine değdiğinde gümüşten bir halka oluşturarak etrafa yayılmış. Rehber kızın yanına gelmiş, yanına çökmüş ve sesini hiç yükseltmeden fısıldamış. Bak tatlım, nehir bu sabah ne kadar şeffaf. Sanki bize içinde sakladığı tüm sırları anlatmak istiyor. Toprak bile bugün ne kadar taze kokuyor. Duyuyor musun? Nehir acele etmeden kıvrıla kıvrıla ilerlemiş. Suyun dibindeki taşlar yeşil zümrütlerden ve masmavi safirlerden yapılmış gibi ışıl ışıl parlıyormuş. Su kıyıdaki beyaz taşlara değdikçe ortaya çıkan o hafif şırıl şırıl sesi vadinin her köşesine kadife bir huzur yayarmış. Rehber nehir kıyısındaki düz ve ılık bir kayanın üzerine oturmuş. Küçük kız da başını onun dizine koymuş. Rehber kızın saçlarını usulca okşayarak devam etmiş. Duyuyor musun? Nehir sadece akmıyor. O uzak dağlardan getirdiği ninnileri kıyıya bırakıyor. Eğer çok dikkatli dinlersen suyun altındaki taşların birbirine nasıl nazikçe dokunduğunu bile duyabilirsin. Hepsi bir uyum içinde, hepsi birbirine saygılı. Nehrin biraz ilerisinde girişini salkım salkım sarmaşıkların koruduğu sessiz bir mağara varmış. Rehber ve küçük kız içeri girmişler. Mağaranın duvarları kendiliğinden parlayan masmavi kristallerle kaplıymış. Bu kristaller en küçük bir nefeste bile etrafa yumuşak bir uğultu yayarmış. Kız
parmağını bir kristale dokundurmuş. Kristal kızın dokunuşuyla daha parlak bir ışık vermiş. Rehber gülümsemiş. Bu kristaller vadinin hafızasıdır. Onlara dokunduğunda sadece huzur hissedersin. Sessiz kalalım ki mağaranın kendi nefes alışını, o derin dinginliğini duyabilelim. Güneş batmaya başladığında gökyüzü önce altın sarısına, sonra tatlı bir pembeye dönüşmüş. Işıklar azaldıkça ağaçların gölgeleri çimenlerin üzerinde yumuşak birer kilim gibi uzanmış. Rehber ve küçük kız çınar ağacının altına geri dönmüşler. Rehber elindeki küçük feneri hazırlamış ama yakmasına gerek kalmamış. Çünkü nehrin kıyısından binlerce ateş böceği bir anda havalanmış. Kız büyülenmiş gibi ateş böceklerini izlerken rehber şöyle demiş. Bunlar vadinin gece lambalarıdır. Onlar parladığında gece artık karanlık değil. Sadece daha derin bir sessizliktir. Işığın sessizce nasıl dans ettiğini izle. Gece iyice derinleşirken hafif bir rüzgar esmeye başlamış. Rehber küçük kızın omuzlarına yumuşak, yün bir şal bırakmış ve onu kendine doğru çekip sarmalamış. Yaşlı çam ağaçları rüzgarla beraber ağır ağır devasa salıncaklar gibi sallanmışlar. Rehber bir ağacın gövdesine yaslanarak konuşmuş. Bak, bu ağaçlar yüzyıllardır burada. Hiç acele etmiyorlar. Sadece rüzgarı dinliyorlar ve gökyüzüne doğru sessizce büyüyorlar. Bize şunu öğretmek istiyorlar. Gerçek güç rüzgar esse de kendi köklerinde sakin kalabilmektir. Sadece dur ve nefes al. Biraz yürüdükten sonra sadece gece olduğunda açan, taç yaprakları gümüş rengiyle çevrili beyaz yaseminlerin yanına gelmişler. Koku o kadar yoğunmuş ki sanki vadiye huzurdan bir parfüm dökülmüş gibiymiş. Rehber yere eğilip bir çiçeği nazikçe koklamış. Bu çiçekler kendilerini sadece sessizliğe açarlar. Güzelliklerini göstermek için ışığa ihtiyaç duymazlar. Sadece kokularını geceye hediye ederler. Ve karşılığında hiçbir şey beklemezler. İyilik de böyledir küçüğüm. Sessizce yayılır ve herkesin ruhunu güzelleştirir. Bu kokuyu kalbine sakla. Seni en güzel uykuna götürecek olan budur. Gece yarısı yaklaştığında ay gökyüzünün en tepesine kocaman bir gümüş tepsi gibi yerleşmiş. Rehber ve küçük kız ateşin sönmek üzere olan korlarına bakarken rehber anlatmaya başlamış. Çok eskiden yıldızlar bu kadar çok değilmiş. Gökyüzü biraz boşmuş. Bir gece vadiye büyük bir huzur gelmiş. Ve nehrin tüm parıltıları gökyüzüne sıçramış. İşte o günden beri ne zaman birisi burada huzurla uyusa gökyüzünde yeni bir yıldız parlar. Bak, gece ne kadar çok yıldız var. Demek ki herkes çok huzurlu. Nehrin en sakin olduğu kıyıya gelmişler. Su o kadar durgunmuş ki gökyüzündeki ayı ve yıldızları bir ayna gibi üzerinde taşıyormuş. Rehber suyun kenarından küçük bir taş almış ve onu suya bırakmamış. Sadece suyun yüzeyine dokundurmuş.
Bak demiş rehber. Bazen hiçbir şey yapmamak, sadece akışı izlemek en büyük huzurdur. Şimdi zihnindeki tüm düşünceleri bu nehrin aynasına bırak. Bırak su onları alıp uzaklara, kimsenin ulaşamayacağı derinliklere götürsün. Sen sadece hafifle. Zaman artık tamamen durmuş gibiymiş. Nehrin şırıltısı, yıldızların parıltısı ve ağaçların hışırtısı tek bir nininde birleşmiş. Rehber küçük kızın üzerine pamuklu örtülerle örtmüş. Alnına yumuşak bir öpücük bırakmış ve onun derin uykusunu izlemiş. Vadideki her canlı, her taş ve her su damlası kendi sessizliğine çekilmiş. Zihnindeki tüm düşünceler tıpkı rüzgarla uçan bir tüy gibi vadinin uzaklarına gitmiş. Karanlık, şefkatli bir anne gibi her şeyi sarmış. Ve vadi sabaha kadar sürecek olan o eşsiz, rüyasız uykusuna dalmış.